balik. Ya, bagian ini apa namanya? Tutur mengutur. Buat sudah mudah tidak? Hah? Kayak. Sini kira ya. Yang ngaduk-ngaduk enggak usah. Obat nama. Obat ni masuk itu. On. Oh loh. Jadi. Asal ini. Pokoknya asalnya sini. Udah ngesu tinggal laki naik dua. Ya. Ini bapak awak. Iya. Sama muna, sama-sama kita. Taruh kamu, tetap tak, aku pengen berro. Terjun bata martangiang, dapat sudah berata martangiang mereka. Tuhan ni bata aman namin ang marabangsa di Banua Ginjang, di manugod ni Arion, para masiror pa amin ni Tuhan. Terlumob itu kami kat masyarakat di korbe kaso ni Deng na matang. Di mana Tuhan, nasatokin na ni Tuhan na ulan na naman ni Tuhan. Napasahaton ada apa tahun namin hopar di apa tahun namin ni Tuhan. Di mahor tuhor ulan namin ni Tuhan. Ato nga ni Tuhan di na mamuhay sa ato na mangujungin no na ni Tuhan parsaran namin. Doon di paradaton namin ni Tuhan. O mana mga leon ton dimi. Sa boy magdalan tingkat di bagasan namin doon korong kiroan sa kiyan na lumiit na ni Tuhan. Sa boy ri Tuhan hopar magdalan ulan no hopar tulong ni Roham doon di bagasan mas ni Roham ni Tuhan. Suasana ni Tuhan di balukot narion ni Tuhan. Naik bulan namin na malituan bulan namin na malituan. Alay jugolo kami malituan marsi pangarap siyan asin ni Roham malituan. Marpangiro kami malituan pasu-pasu malituan asa makain gogo tuday na pamatang mami. Dinalaw manguti ang kaulan namin malituan. Ato nga malituan sa ato humaday na to dinami malituan. Hite-hite ko rin ang muto ang Diyos Kristus martayak kami to na mo. Amen. Jadi semua ni matang gumekan ang titik masih kopra kulang-kulang para na. Atar semua di pesak kami hasutan nabo di patu pahami sokon pas sana papagyot na saya itu hatta man mangkoi pas na sa suni na tuisa. Lagi, cerita lagi. Ayamnya, paha ayam gitu. Nah, kau, penjualan. Sarapan dulu ketua. Stadium, Mak. Amin. Peta hita marsomba marsinggang mahita tuadopan ni debata Jehovah. Sito pahita ay iba na do debata dala hita do bangso pinamahan na dala biru-biru na ni iri tangan na
Haleluya, haleluya, haleluya. Martani yang manita. Ale Tuhan di bata pargugo na suatu dosan. Asing iroham do na mga rabuti habis siyan niyan. Naselaw sa hatro ng wine. Jala asi maroham na mga leon marita na uli. Gadi haluaw nami. Say asi maroham. Say buhay marohan nami jala leon matundin na baliyay. Asawat ko si Hami sugi panugnog. Doon pambaynan mo. Balgat na balgay. Payan mahatam di bagasan rohan nami. Asa mardamis onang. Jala tumino. Jala turmumomi di ulaw sa darion. Na pinasahat patusulang kilwarga. Utahayan tuula-ula na sida margasyanuho. Leon mga silas ni Roha doon damin. Kolan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Tuhan namin. Amen. Atong tajaha majolo. Tarsongon epistil. Patujolo ni Firman di bagi harion. Di mana karenit siya sa Musa sa 2 ayat 1 sa 5. Asa tajara tajahahon secara sponsor. Siya na umana parjolo. Dunginin na Jehovah mamandok si Abraham. Bukas maho siya tano hagulangan mo dohot siyan hatubuan mo. Dohot siyan bagas ni amam. Tano si patutupon o putuho. Wahai peho kami maksona burung, jala pas posok kumaho, jala pabalgauk kukuarmu, asa gade pasu-pasu ko. Jala pasu-pasok ku akan nama masu-masuho, jala turuok ku akan nama buaraiho, jala dakotan pasu-pasu marhiteho, saluhut akka bangson ni tanoon. Jadi bukas masih Abraham, so menandok ni Jehovah tu ibana, bukas madohot silot udur dohot ibana, marumur 75 tahun si Abraham, dinabukasi ibana siang haram. Dungi diarahon si Abraham masih Sarai, jol manai dohot silot, anak ni hahanai, rodi sugena sinamot nasida, dohot jolma akan dinuhur nasida di haran. Jadi bukas manasida lao tu tano kanaan. Jadi dumtol has nasida ro tu tano kanaan. Martua ma akan natumagihon hatan ni bata jalab dosa. Amin. Mari kita. Papuji Tuhata Mari Deitas yang nomor 825 ayat 1 2. Dipuji jala dipasangap hami maho ale debata Jehovah amanami namar habangsa di Banua Gijang. Disiala dengan dibasam doa di asin rohamna soha-sohatani. Dihilala rohanami sahatu partikiano. Ima ale Tuhan di parsauran nami. Ditongani alaman ni keluarga. Putahayan inanami borosi haloho natongon ale Tuhan di acara ulau pasahat sulang-sulang pahopu nasida tuhula-hula nasida atong ale Tuhan pangiduan nami tuaropangmo asa homa na madongani hami homa na mangajari hami Hina mangulahon guru ni adat siapa tahun nami
nanay si ulahonon nami dope annon ali Tuhan. Suruh matodip to di Purbadia dohok damem na sumurungi asamia di rohar hoki kanan asa boy tarulah hokani ulaunon di bagasan nasro atong ali Tuhan satok tinari nanay region nami mahatam somon pojahan nilas ni rohani keluarga dia pada partianon homa homa sahat hani asa homa totong na mga lehon las ni roha homa totong na mga lehon ragam ni pasu-pasu atong ali Tuhan yang kedua sa pangalasyon nami jumulo sesa may asa talub kami nagabi haboran ni pasu-pasu jalo jala tangi ang Panginoon namin borat ibagasan kuat ni anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hora semadi hita saluhukna. Di hamuna damang dainan nani haholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus natongon wang hita marpungo ditongani alaman ni hasuhuton ima keluarga Pak Reni Hutahayan talak inang boru si halohon marhitei tola satu hita aka amanginang hata ni debata nagabe somon ojahan nilas ni rohakta di parpumuanon wene tamido siang Efesus sada mamuka sian ayat tolu sahat rodi ayat ono Efesus sada mamuka sian ayat tolu sahat rodi ayat ono songonon ma hatani tu hatta takka semata bayudihu pinuji ma debata amani tu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partotion sian banua gijak di bagasan Kristus ai dipilih do hita di bagasan ibana at dorang soojak do petanoon asa badia hita jala soha surahat di adopan nai di bagasan holong ni roh dito do hita bahet anakna marhite hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana asa terpuji asini rohana namar muliai nani asihonna tu hita di bagasan nahina kolongan nai ido sahatna molo di pacaha di pumuan namar las di roha dia pala partikianon ima di acara namar ulaon pasahaton sulang-sulang pahoppu ima keluarga Hutahayan tu hula-hula nasida marga si haloh mauliate madi tu hatta disaluhukna dengan basana naung di parsaulihon tarlungobi ma ditonga-tonga ni keluarga Hutahayan dia pada partikian di 3 tahun nasalku manang 30 tahun nasalku nunga di jalon nasida songon pasu-pasu siat debata marhite na posona boy dohonokku di bagas salas ni roha do keluarga alai di nahurang sikop molo di hita halak batak ikon magabe tu ulau nagu ala asalani do benda di dok amanginang hatop adong na pinaimana labat hatop adong na nyaduna labat adong na pinaimana marhite partikianon boy dohonokku na pinaimana ima basa-basa ni Tuhani nang jinalo ni keluarga Hutahayan na marlapatan di si amanginang nasa lilengon dang naso
di jalo nasida basa-basa ni Tuhani tu keluarga. Ala asalani do ben na didok hata ni debata ari omma ari najinadihun ni debata di keluarga marga hutahai. So menalaho pasahaton batu sulang mana sulang-sulang pahok itu pula-pula nasi. Namar ningo donasiga di ruhu-ruhu ni padadato. Namar ningo donasiga di denggan basa ni debata. Sehingga sadarion di patu panasida songo dalan nalaho pasangapon hula-hula nasida markasi halo. Yang go sakap ni rohanasida naing donian. Begitu adong kita hinasida ujui naing do iturgabe tu ada nago alai somodi maju harua partikian dan nagabe mengurangi bahasa-bahasa di Tuhani. Mungkin adong mara na lebih dumenggan ima prinsip di roha dohon pikiran nasida sapenunga boy pamuliboru nasida di tahun-tahun nasal asa alanido amanginang dihamu keluarga hutahaya dinamar ningot hamu ima dinalaho pasangat hula-hula muna margasi halo saluhuk nai holang ala dibasa ni debatadoi jaladang ala ni gugumu atong amanginang kia pala partikianon totong do sosohonon nami tuhamuna asalam pajono komuma diri muna tu debata asalam tadau muma dengan bahasa ni debata nam jinalomuna itonga-tonga ni keluargamu marhite akka hahipason marhite akka si jamaon nitang marhite di akka cita-cita ni ianakkon molo marsangap tibe kamu debata itonga-tonga ni ngulumu saluhuna akan pinarsita ni rohamu akan pinarsita ni ianakmu dulu sumai bayron ni debata molo di bagasan duduk dohot seret ni roha hamu magido debata ala di dok debatano lului hamu mana sejumpa dohamu tutu hamu mana sedapota dohamu saya kapon na do hamu ido di dok hata ni debata hata ni debata dakya jadi holang hata jala jaji ni debata nyata doi amanginang tong-tong ni keluarga di tong-tong ni padalan ni ngulut marhitei amanginang termoma di amanami Pak Reni Hutahayan posdoro hanami amang ala gikirdo hamutu paradaton jala dilehok kamudo rohamuna nang di akka parsahutaon asalam pajono kamuma dilimu tu debata tadda hamuma dengan bahasa ni debata naung jinalomuna jala asa mardapot las ni roha itu matongan ni keluarga hidup pasu-pasu na gudang ido roha nasional pasu-pasu siap debata magbayan sonang rohata pasu-pasu na gudang magbayan las rohata saluhuk nai amanginang maharuan siap debata Yesus Kristus posdoro hanami dihamu amang hasubuton bolon nuaing marga hutahayan molo di bagasan seret ni roha dohot untuk ni roha hamu pasahaton ulaunon duaropan ni debata tulus jala sikop di bagasan dame nasiat debatado anong nanaing si pasahaton muna ula-ula muna marga siyaho jala ido natahirin di bagasan rohatta dame nasiat debatado na niyan di rohatta atong di pargoge tu hatta mahamu amang suang songoni inang
molo tersingot waka biaya na hadisi tupano ibaydon di Tuhan tayo ala pardengkan basa jala para si rohana sumurong do debata ima natahapos siyay di mulunta atong nanggi ulaut tapi sadaryon say ipas-pasu tuhat tama makrohonlas ni roha say dame roha ni kedua benar pihak belah pihak ima marga hutahaya do marga siha roha jala tot ini debata namian di rohat tagan maksara-sara atong say ipasahap tuhat tamay saluhuna akan ataparsita yak karagam ni pasu-pasu na nang sipagi doon tatu debata jala asima rohani tuhat tam hidahita jala taulahumma romani rohana amin tapasada rohatta martani mauliate do totong johunon nami dua dopamu ane Tuhan debata Jehovah amanani marhiti perpunguan nami dia pelatikion idongani horo hami marhiti asini rohan asiak kui jala asini rohami do nahu pangasahok kami tarlungo bima dina mangulahon ruhu ni siada habatahon nami hami dia pelatikion atong ale Tuhan jong jala miyam maho itong-atongan nami bagasas sadaryon nang suang-suangoni ale Tuhan tiap kaudangan dan yotang ni hasuhuton imah hutahayan na ditongat dalan ale Tuhan totong matuko hupasahat kami asa totong madibagasan pangaramotiyong pada umasyan na sida ragam ni akka parmaraan asa buoy sahat tolhas tutong-atongan ni alamanon ale Tuhan asa totong dibagasan las ni roha keluarga nalaho patupahon ima di acara ulaw nami ulaw pasahat sulang-sulang pahokpo tu hula-hula markasi halo atong ale Tuhan bungan nami yung petuhoma hupasahat tami jala marsana moho di tonga-tonga nami jalo matang yang nami magni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Puji Tuhan ta Maritihitas yang nomor 495 ayat 1. Kursidong anon marede asa mangarade mabuat kami yang siang budak-budak. Los Stadium. Puji-pujian mardongan amal atau di pasaran amil Tuhan ala kasih tolong orang doa Tuhan na mengiring-iring kami tolong Tuhan boleh kami tolong sali Tuhan mapili hatam nagaliyay marhitin na pasonay tolong dito atongan namin tolong Tuhan para anak doh parburu asa mardami sorak kami tolong Tuhan lamang ulahon adat siya watapon namin tolong Tuhan song-song rimat tolong Tuhan pangulan ni hurian namin tolong Tuhan doh naposomi napa sahaton barita nauli Tuhami sahapun mayat tunggal Tuhan Tuhami ganuk marsada-sada tunggal Tuhan asarong buhay namin tunggal Tuhan
sulu-sulu nami tong ali Tuhan di nagulap tukok nami matong ali Tuhan di naladit Tuhan sudah na tong ali Tuhan pangiduan nami radiro ya ropang may molo tung urang tao ito kaman ali Tuhan horo tong ali Tuhan napasahat to ni Tuhan Tuhan pardosa na godang dohan ali Tuhan jumulo urasi dosa na pinagodangi asa taluk pami macaro akapasupason alaw sa lenong mo Tuhan at tong ali Tuhan pinuji pinasangat mahon-ahot prodi sa liling-nililing na Tuhan de bata ama namin ang marapang sa di banwa gidang marula-hula dohornan wala ti gudak to pammun na sugda di di manugot ni harion ale Tuhan di butoro pe hosa bulut Tuhan buhay marsar di pogod na naman namin ale Tuhan tarlumobi manangi yung hatam na bagay ale Tuhan napos dohan namin ale Tuhan na ho mabukarohan namin asamiyan dalami boy lo kami o partulong manirohan ditong atongan ni panggulon namin si Ganpa. Luay pala Tuhan. Naingurutan namin na makaulan namin siya at apatakon namin le Tuhan. Orasi mahamil le Tuhan na magula-gula boru. Suwang solitong horong ito lang namin sa ginyang sa tudor. Lehong maruha namin ni hamil le Tuhan. Boy magdalan ulon namin o partulong manirohan le Tuhan. At doong ale Tuhan, di na mabuhay penurang kaulan partulong manirohan le Tuhan. Suwak soni palituan hami perdosa na kudang dole Tuhan. Dagtagabok kami sumardosa. Alay na posdorahan namin le Tuhan. Di asidot tolong mina mani sa dosa namin. Gabi tama mahami habahoran di pasok-pasok ni. Isude na binudagkan di basami ale Tuhan. Sahat tuho madagnap tabi namin di manugot naryo. Sahat tuwak karamaguruti at kaulang namin. At to ale Tuhan pinuji pinasanga magwar mo. Marhite-hite po rin ang Tuhan Jesus Kristus. Martanya kami Tuhan Tuhan. Banwa gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon dadengkan dohok nasa ulibasa nama uliutus upasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami Tuhan say jalo may gabi uap na khusus di jolok pasu-pasu may jalo ramoti asa huparhasya kami pilihan pati bulhon harajaun mo di tonga-tonga ni huriak dohok di portibion buhay marohanami marhite-hite totin asal mutadahami kudang nisi lehon-lehon ni Tuhami asalam kirkir hami madok maulihati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin ramadok may tangiang ale amanami ale amanami dari Banua Gijang saat inobadia matua asih ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni toti porbaye manaman dongari hita mulayon nahok manotong rodi sa leleng ni leleng na amen. Shalom. Oras malihi asaluhna. Ipagi rohamuna jala di pasahat tamu tuhami pangulan lihuria
asa dipukahami ulot tasadarion Gabi jalan oras pengeluaran itu ya nami. marhitei jumolo mahita marete sian bukete nomor 565 ayat sara. Lanjut 565 ayat sara. Tatangi hambajo hatani di batang songon dihita partikiano dinalaho mamulai ulautta di partikiano iman atas surat di Psalmen 105 mamukasian ayat dulu sah rodi ayat kono songonon mahatani Tuhan tanggul hot hamuma goarna nabadiyai marlas ni rohama akan na mangalului Jehovah sisiri hamuma Jehovah dohot hagugu onnai toto malului hamu bohina sai ingot hamuma halongangan akanang binahennai akatada halongangan naung binahennai dohot uhum akanaruar sian pamangan hamu ale pinopar ni si Abraham naposonai hamu ale anak ni si Jakob aka na pinili nai iro yang gosaha tapasada rohata martanya kita dipuji jala dipasangap hani matotong kuar munamar muliai ade di bata Jehovah natotong sumarihon nasang ngulunami jala natotong na mangudut hosa hanguluan nami di maduhalau adat siapa tahon nami bos rohanami Tuhan asa homa totong nama dongani hami jala damem na sumurungi namia di roha doh pikiran nami nang suang songoni ale Tuhan di keluarga hutahayan dohot si haloho homa totong nama temi roha terang asa homa totong nama ngalehoni saluhuna asa terbaik kami jala tarulahok kami ulaun nami sadarion di bagasan nami roha saat tuna mengujungi tuhoma hupasahat tani marhide goa di Tuhan Yesus Kristus jalo jala oloi ma pangiduan nami amin. Di bahini amanina di ulau tasadario di nama mukahita di ulau ta merhitei upasahat hamima dibuka hamima ulaun pasahat sulak-sulak pahopu di bagasan warni ama anak lohot todi berbadia amin. Waipe patikiano pasah ma Tuhan murah asubuto maulian Ima karena berdua tu nomor udah kamu lu konggok borgi baru bere suasoni haruna di terus baru nang bere ambil nami raja lagu petanda borgi suasoni raja lagu boti baru bere jadi bisa neng maikat tu menjalo tu yang dikoteng ada. Jadi di bangsa tiga ada orang sudah saran non, orang mengaji ada non, tak mengaji naik tadi, salut. Baru angkat non pasangan ada tiga orang nama teh. Jadi mulai dari Tuhan tamara dari seluruh dunia, kalau dia una perdana, ma perdana ini isok kami akan perlu menjalo tu yang itu suruh udah kami kodong mulai manggil sampan itu bermusik kami asal dua pasti kalau masuk tuaka betul atas kesari boleh aja mah dia mau pada nami mah dia dua kamu tuaka tetap kesalutnya aduh dan masuk sepahami imamat teraja nanti alamar mau marmula dan nauri marmula dan kadang pedang masalah kodang mulai
gabe jala horas dia muna berdenami alannya di luar pegudan yang kita sampai bila satikon alanang nangadia mami asa dia gabe dia horas baik dah masalah odang dia jadi tema yang una permusik kami kalau nunga diulu yang iwan kami kami dimakan nomor 2 kepuaran nih kamu lupa ngorongin sosoknya ada gitu terus doang didoli kita ngorongin do rasa dulu jadi beda masalah kodang ngabat sinau pasaton di masilas neronami itu mulai disutun naik beda masalah
dia alai sudah kira kejari tinggal anak kopi orang dia rasa itu aku karuan dan malam sakarisi alai aku kira kejari tinggal siapa mantan hai buku kebasari hari yang tak kodari lawan sekolah memiliki hai kono sekolah satimbo timbola sita tidak tolak tolak di marho oh itu yang winaka kudara kutarua mangaluri ngorua nawi barmodaria asal masa kelekia besar putih anak kopi orang margaria bulu-bulu kawasan Diolong nirohanami apa dari nomor tuwi ibadi persatuan peristiwa itu. Soalnya benakin narohan persatuan nirohanami yang itu dengan sama waktu kami suruh kami. Jadi kita menaruh asal kamu masih dua titik mana tiroba pulang. Oh di sedia be, si anak kalau waktu lima kelas narohani suruh kami ulang dengan itu. Hula-hula nami na mga lean na pasangat pangit ulit tiki tuhami burumu apalagi tikion. Jadi ido orang yan amang ido rohan namin jolo mangilit majuhan sehali asa pasahat sabi-sabi na namin sungod dia amang Kami salah orang mulate. Jadi kita buru sa mangilit itu sehali buru bere itu seruah sempat sabi mano-mano pa ulat. Jadi ope la Roma ami songon pasaton silas nirwanami songon sawi-sawi nami tuhamu hula-hula nami jadi manang nabigap bisa sabi kami sobanan soba oh dak sabi oh iyo soban satabi amang soban nami tuhamu ba tung songon dia pe soban nami tuhamu non las marhamu amang sur nami maulate Gari salah amang permusik nami Gaya mang kari. aning mano-mano ba hula-hula nami manahami kau aja kau partisi nakirang-kirang na ito goyang-goyang mari bergoyang napapahina bilang ang puso pasari tabangunan pasari tabanyan bergoyang napapahina
Goyang, aman goyang. Jalan musik. Mau latih. Jadi ini tak boru Kami permusik kami ke Ini marjoke mami boru bere ibe bere apalagi dulu tadi tikion. Bayang bajo naho partusi molate. Oh burung baik kamu, oh burung. Jadi kita guru bere ibe bere ngasih kok berarti. Jangan jangan oras. Boleh adik. Kalau sama na baro. Amerika Yang taruh saya naik. Adik kemudian. Hari ini mau jual abang yang lain.
suka Nona sakit sedih habis buat luka Sama udah mencapai sampai lain dan mimpi always like Nona status dalam cuek aduhai Kalau tak suka dan bilang buka Dan serang cuek hati baru di Nona Dan bilang saja dan pura-pura Aku terima asal Nona bicara Satu-satu serang cuek baru-baru Ala ini baru abang yang lain Satu-satu serang cuek baru-baru Ala ini baru abang yang lain Masuk bilang Kristus goyang Bayar dengan piring gantung Ikan kasih tanda dengan adat Langsung masuk minangnya Masuk bilang Kristus goyang Bayar dengan piring gantung Ikan kasih tanda dengan adat Langsung masuk minangnya Itu saya sedikit raga yang kami lakukan sebagai tanda cinta kasih. Masuk minang Istos goyang bayar dengan piring gantung ikan kasih tanda dengan adat langsung masuk minang ya. Mari kita cari Jakarta. Tergila-gila salahkan aku Nona bila ku jatuh cinta pandang pertama salah berjumpa di Danau Toba walau ragu malangkah ku merapikan saja mencoba tanya nama tinggalmu di mana. Orang nilas di ruang munai, inaroha mutu marupahan akau ngobrol naselat dorana, margu kamu kalau kita nganai deh kamu ibarat dorana, ada naselat dorana. Kalau dia menguru, kami ditanya hak, dia berutuh, jadi dia mau ada dia mengurau nasehat, asal untuk tuh, oh kita asal luar dari dia, temburu dia mana. Asal keburunya, asal kami orang ini yang ada. Jadi mola tiba dia muna, ina rohan Tuhan berlahan. Kami sekolah di ulang-ulangan yang mengadakan yang kurang. Kami soalnya si kedua, tahu mana nak mahat tu, dulu nak dulu. Orang semami orang dulu cari yang cara sekolahnya. Taga-taga mereka masuk ke situ.